Eccoci qua.. che stiamo a faa' stiamo a fettà' oh no ma che stiamo a fettà' se il piccolo non c'è e tu ti scacermi qui adesso chi è da prendo? un po prende oh ma tu hai da più il piccolo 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 a piele ecco eh avanti ecco spieghi il peso les muchas g陌 te mi per我們 scemo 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 ma l'ho fatta cascata scemo o no papiano è finto ma questo è scemo ma non è più un finto è finto, facciamo quello vero dove sta? avevo messo sopra i campi dentro la strada no vabbè non cazzo vorremmo fare una cosa fammolo con pari dai niente e non c'è e che c'è? ma come si fa? fammolo con pari vai no, questo è un nebo è un prosciutto? no, questo non è un prosciutto ma questa è una salchiccia ma questa è una salchiccia proviamoci eccolo ma che è eccolo? questo è un capocollo non è vero? no, non è come si fa? mi ricordo com'era la formula per il prosciutto ma questa è una salchia io voglio il prosciutto vero o no? allora concentri voglio il prosciutto voglio il prosciutto amore mio amore mio e l'amore tuo guarda nonna maria è gelosa e di quei ombre capite li è che i coltelli non si adoperano le cucine i coltelli non si toccano quelle non si toccano e so io quanto cazzo lo sa lui dai dai che va bene io dai qui ti vedo oh come mi fanno cazzare là? ora fanno... ma che fai? così? nooo si tagliando giù ma perchè? ma che cazzo fai? ma cazzo scemo? dividevo la metà ma che divide? che divide? non rovinà? eh ma che non si taglia di su perchè? ti tagli la mano si sembra di giù il cortello ma cazzo fai? ma che fai così? ma cazzo fai ma cazzo fai oh ma è una barretta ma è una barretta ma è una barretta ma è una barretta ma dammi il tuo cortello pulisci il tuo cortello vai dai qui inizio fermate non si fai così no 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 vai da girare così si così no ma no perchè? ma stai fermo che tu sei ne sai in cazzo tu come la fai scusi se taglia e la mano metto da sotto comincia da di qua sottacchè annaggia il c***o sottacchè lo la mette oh oh no bevete sottacchè sottacchè lo mannaggia la c***o ah ma come io la dà ma come io la dà a me la tagliate ma vuoi che tipo come se suonassi in violino? tu sei quello che fai che per lavoro il c***o il campo l'ha lavorato tutto fosse e la taglia pari abbiamo piatto dualmente comincia da sotto a girare la c***o ma vieni qua oh ti fai mai rotto il c***o vieni qua valla vai qua mica sono un c***o sono un bucciotto vieni qui ah mettete qui che è sto c***o guarda l'obiettivo si si guarda quando ce li avevi sempre l'obiettivo si si l'obiettivo l'obiettivo oh ci muovemo o non ci muovemo? ah mmm buonissimo dai le mani mie fermi apri la bocca eh stronzo no stame c***o vai qua c***o no toh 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 dai farti scherzi ahahah da dove iniziare? ma se tu cominciati qui quello che sto dentro questo non lo faccio te la voglio che è? ma guarda che c***o hai fatto hai fatto tutte le scalette ma farei in campo lavorare ma che scalette ma che scalette ma che scalette ma che scalette la ce l'ho fatto tu non c***o che ne sei tu le c***o ma non c***o le c***o nooo le c***o nooo le c***o le calette le calette le calette le calette le calette le calette ma che è? ma questo è questo cortello e che c***o con quello? un po' di co***o Grazie per la visione!